Mukuru w'ekanisa ya Uganda, His Grace Dokita Stephen Kazimba Mugalu yaashaba eminyeeto omu dayosiisi ya West Ankole abaizire omu kiteerane ky'eminyeeto eky'omurundi gwa 16 okwehara omururu gw'eby'ensi ogwakubaasa kubata omu kabi. Hoona ishe abareeberezi yaashaba abeebembezi b'ekanisa boona n'abanya Uganda Okuta amaani omu kwimutsya eiraka ry'omwana w'omwojo eririyo nirihwerekyerera. Karungi nibakendeza omu. Which is good Nakyo ni kirungi. coz girls are our mothers. Ahabw'okuba abaishiki ni ba maaweitwe. But the the challenge is Kwonka obuzibu oburiho. the most equipped girls Abaishiki baingi they, they abaherereirwe have gye. to go with these boys who are not equipped. Nibahendera bagyenzire n'abatsigazi. So we must give attention to the boys also. Aba. Okukora gye nikikureetera kwekunda n'okumanya ngu ori ow'omugasho. N'okumanya ngu ori ow'omugasho. I also pray for the outpouring of the Holy Spirit to submerge this place and capture our hearts so that we won't go back the same but to go back with renewed fire. Omukuru w'Abakristaayo aha ba West Ankole Diocese, Wills Bashasha, yaasiima eminyeeto ahabw'okwehayo okuronda omujuni. Decision was of the parents kwonka hariho abaana nabo ababaire nibahiga that I want to go to the convention and definitely the parents had no choice but also to make sure they bring you here oije obe part of this convention. Emyeto erikurenga 5,000 niyo eyetabire omu kiteerane ky'omurundi gwa 16 ahabwa West Ankole Diocese. Ogu n'omurundi gwangye gwa kabiri ndikwiza omu kiteerane ky'eminyeeto. Kandi omu kiteerane eki eky'eminyeeto ku barikubuuriramu engiri, mwana naanye nyirukamu mbwenu mpurira naaba gye. Kubanga kwija ndikumanya ngu nimba ndi kumwe n'abataahi bangye, tibiirwa mbwenu abataahi bangye, mbwenu naanye omuri eki Ruhanga naija kumbaza. Nkaanye ebi nyegyeremu, nyegyire okukundana, twine okuyambayambana, Yesu turi aha Omugandi eriizooba obureeberezi bwa Ankole bwasiibura eminyeeto erikurenga 3000 abaherize ebiro bina omu kiteerane ky'eminyeeto ekitwire nikihindira aha kabungo Ruharo. Emyeto 868 baayakiira Kristo okuba omujuni w'amagara gaabo obwo barikugarukayo omu maka gaabo. Imwe abatakiine rubanja, niinyenda ngu iwe weena ori aha. Twaza kubateerera omu ngaro n'akaari k'okushemererwa kahango, kahango munonga, kahango munonga, kahango munonga. Ashamed. Sitaane waashwara! Satan you are ashamed. Reka nkuhemure Sitaane omu ihangwe. Kwonka yo tebaasa kukwihaho orubanja rwawe. Mbwenu omwesigye. Kandi nikiragambira abaana b'eishomero, oku obaire nookora kwona omu kilaasi, waikiriza Yesu, nihagira ekyayongyerwaho. Haleluya! Ekiteerane eki kitamburiire aha mutwe gurikugira ngu Waaba otaanyine, tihaine eki orikwekorera. Omutwe ogu gutoorainwe kuruga omu Ngiri ya Yohaana, eshuura ya 15, omushororongo gwa kataano. Yesu niwe wenka And orikutaana. without him we can do nothing. Kandi twaba tutamwine, tihaine eki turikubaasa kukora. Jesus asked this man, Yesu akabuuza omushaija ogwo. Do you have some people turning to witch doctors? Nituhurira abantu abamwe nibagira ngu bo nibaija kwehwera bakuza omu bafumu. We hear of young people going for sugar daddies and sugar mummies. Nituhurira And we in this convention always emphasize the transformation that changes young people to know Christ and repent of their sins. John Ssenyonyi, Rev. Simon Peter Dembe Rya Yesu n'abandi baingi. Eminyeeto hoona baashabwa okumanya eki barikwenda kibahwere okumanya eki boorekyereire. Ekiteerane eki kyaba eky'omurundi gwa 13 kutebeekanisibwa obureeberezi bwa Ankole. Gashakwa Abraham Muganzi na Ssenyomo Gideon.